Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, kembali lagi di channel Gerai Sehat. Gangguan pernapasan tentunya akan sangat mengganggu kita dalam melakukan segala aktivitas. Mengingat sistem pernapasan merupakan organ vital dalam tubuh kita. Jika hal ini sudah menyerang dalam organ kita, maka kemungkinan juga akan mengganggu sistem organ kita yang lain. Hal ini kemungkinan akan menyebabkan batuk dan juga sesak nafas. Nah, berikut ini merupakan cara untuk mengatasinya. Dan resep ini merupakan resep herbal yang akan membantu mengatasi batuk, asma atau sesak nafas yang diakibatkan oleh terganggunya fungsi paru-paru. Pertama, siapkan 1 ruas jahe yang sebelumnya sudah dikupas dan dicuci terlebih dahulu. Lalu, potong menjadi 2 bagian. Oke, sebelum Anda melanjutkan menonton video ini, silahkan klik tombol subscribe terlebih dahulu. Dan jangan lupa, aktifkan tombol lonceng di sampingnya, agar Anda tidak ketinggalan jika ada update video terbaru dari kami. Nah, setelah kita potong menjadi 2 bagian, masukkan potongan jahe ke dalam panci. Lalu, rebuslah dengan air sebanyak 2 gelas. Biarkan ramuan ini mendidih dan tunggu hingga menyusut menjadi 1 gelas. Sifat diaporetik dalam jahe dapat membuat jahe efektif menghangatkan tubuh dari dalam. Hal ini akan membantu meringankan batuk kalian. Jahe juga membantu melegakan napas dan tenggorokan, sehingga baik untuk mengatasi gangguan pada tenggorokan. Setelah mendidih, angkat dan tuang ke dalam gelas. Jangan lupa tambahkan sedikit perasan jeruk nipis. Lalu tambahkan madu. Kita tambahkan madu sekitar 1 sendok makan. Setelah itu, aduklah hingga merata. Minumlah ramuan ini 1 hingga 2 kali dalam sehari. Alangkah baiknya minum dalam keadaan hangat, karena hal ini akan membantu melegakan tenggorokan kalian. Dengan mengkonsumsi secara rutin, lendir dan racun yang ada dalam tenggorokan maupun paru-paru kalian akan keluar dengan sendirinya. Oke, itu tadi tips yang bisa saya bagikan. Selamat mencoba dan semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.